Kua whakaingoatia ngā māngai o te Uepū Tohutohu Māori o te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau. Tokowhitu ngā māngai nō ngā iwi mana whenua, tokorua nō ngā mata waka. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Koinei te hua o te whakatau a te kāwanatanga kia kaua e whakatū i ētahi tūru Māori ki runga i te Kaunihera o Tāmaki Makaurau. Heoi, he poari hou kua whakatūria hei whakautu ki tērā. Tokowhitu ngā tāngata kua tohua hei māngai mō te mana whenua. Mai i Hauraki ko Glenn Tupuhi rāua ko David Taipari, ko Anahera Morehu rāua ko Glenn Wilcox nō Ngāti Whātua. Mā James Brown rāua ko Wayne Knox a Tainui waka e kōrero, ko Patience Te Ao mō Ngāti Wai. Ahakoa kāore a John Tamihere i rata ki te hātepe tohu i ngā māngai, ko rāua ko Tony Kake ngā māngai mō ngā mata waka. You either stand outside it and scrap it or you go in and see whether you can get the best possible result and so out of a very poor process we decided to participate in it rather than be locked out. Koira te rōpū anake, nē, i tēnei wā. Ā, koira te tīmatanga, mā te wā pea ka whakatūria ngā, ngā tūru, tūru Māori. Kauaka tātou e pōhēhē, koinā noho. Engari kia anga tonu tātou, kia kaha tonu tātou ki te whakapakari ake, kia tū anō, kia whai mana tātou i roto i ngā whakariterite mō te tāone nui o Tāmaki Makaurau. Ahakoa e wānangahia tonutia ana ngā whakaritenga me ngā mahi mō te poari hou, Ko te whakaaro matua mā te wā ōna pai, ōna kino rānei e tohu. Irina Smith, Te Karere.